Pamiarsa, tios mautsaha nes panglalah COVID-19, rauh mangkin pemerintah taler nguratiang becik antuk kasukertan krama. Silih tunggilnyane malarapan ngicen program bantuan. Ring pamarginnyane, kaaptiang pemerintah ngwentuk tim independen, mangda wantuan inucap anut sareng tetujon. Pandemi nenten wantah ngwetuang krisis kesehatan, nanging taler mawesana ring sajeroning baga lianan, utamanyane ring widang ekonomi krama. Pemerintah taler setata mautsaha nampenin pandemi puniki. Tios ngutamayang kesehatan, kasukertan krama taler polih uratian pemerintah, malarapan nyiagayang program bantuan. Akademisi Hukum Profesor Ketut Rai Setiabudi maosang, sajeroning nyelehin data krama sane sayuakti muatang wantuan, kaaptiang pemerintah ngwentuk tim independen sane wantah matetujon antuk verifikasi ke lapangan, indik kasujatian kahanan krama mangda wantuan inucap anut sareng tetujon. Untuk mendata yang tepat sasaran, ini yang sulit bagi kita. Oleh karena itu, sebaiknya pemerintah membuat tim independen untuk memverifikasi. Jangan percaya begitu saja kepada bawahan-bawahan pemerintah yang ada di tingkat bawah sampai ke atas itu terhadap data itu. Perlu ada tim independen yang memverifikasi ke lapangan. Tapi independen ini sifatnya benar-benar objektif begitu. Oh, orang yang perlu kita bantu ini benar apa tidak gitu. Jangan sampai salah sasaran. Sementara ini kan banyak yang salah sasaran itu. Sebetulnya orang masih mampu kok dibantu. Ada orang yang masih punya mobil dapat BLT, saya lihat di TV itu. Nah, ini kan kesalahan tidak adanya tim independen yang memverifikasi. Oleh karena itu, masyarakat sebetulnya bisa membentuk lembaga swadaya masyarakat untuk memverifikasi BLT-BLT ini. Itu datanya di-crossing, dicocokkan. Oh, ini data dari bawah, dari lembaga swadaya masyarakat, dicocokkan dengan lembaga pemerintah yang dari atas ini, cocok apa enggak. Antuk selanturnyane, data sane kaduenang pemerintah mangda kasaihang sareng data tim independen saking lembaga swadaya masyarakat, antuk ngwetuang data krama sane anut sareng tetujon, napi malih ring tengahing pandemi sakadi mangkin. Juliana miwah Risma, Bali TV.